Ramirent esitleb Premium liiga kuu ilusaim värav. Viimast uudist järgi jätkamas kuni 46. eluaastani veel Itaalia tugevused kui teises liigas. Ja kaugel Soomes on! Oi, milline värav! Uskumatu pommlöök ühel puutel. Fantastiline. 10. minutiks on seis 2-0 ja kui esimese värava puhul võis natukene siis küsimuseks jääda, et kas värava autoriks...